Shalom shalom nshuti bakundwa mwamudukurikirana hano kuri televiziyo yanyu ubugingo busagutse TV ni Apotre Kevin Sibomana nongere kugirirwa ubuntu n'umwami Imana kugira ngo nongere nsangire nawe amajambo y'Imana. Numvise cyane umwami Imana ashira ku mutima kuvugana nawe ivyerekeranye no kwizera kwawe. Uburyo kwizera kwawe kukuronkesha ivy'Imana yagusezeraniye. Ndagomba kubwire ko utizeye Imana biragoye ngene ushaka kugenda mu vy'Imana asezeraniye ubuzima bwawe. Nivyo kenshi duhura na vyinshi duca muri vyinshi ariko ukwizera kwawe kubuza kwama gushikamye hacu ubwirizwa kumenya. Nico gituma uyu munsi nibeje kuganiriza ukwizera k'umugabo yitwa Aburahamu, papa wacu ukwizera. Aburahamu ukwizera kwiwe niko kwamuronkeje ivyo yasezeraniwe. Nabona ngomba kubwira ngo nimba ukeneye kubona ivyo Imana asezeraniye ubuzima bw'iwawe nubwo ubona ataho bizozanana ataho vyoca, ukwizera kwawe kurashoboye guca inzira atagira inzira. Turasoma n'amajambo y'Imana mu gitabo c'Abaroma igice ca 4 turasoma duhere ku murongo wa 17. Haravuga ngo mu nyonga ziyo yizeye nkuko byanditswe ngo ntugize sekuruza w'amahanga menshi, niyo Mana izura abapfuye kandi yita ibitariho nk'ibiriho. Biritubwira ko Aburahamu yizeye Imana ishobora kuzura abapfuye, ishobora kuzura eka n'ivyapfuye, ibitagira ubuzima Imana yashasho kubisubiza ubuzima. Birivuze ngo kandi yita ibitariho nk'ibiriho. Imana ni kamwe nuko ikintu itari kirakibona. Ijambo ryayo niryo rirema. Ijambo ryayo rishoboye kuzana ikintu kitari gihari kikabaho. Aburahamu ivyo byose yarabizi. Ico catumye ukwizera kwiwe gushikama ntigeze yiyonjura n'umunsi n'umwe nubwo imyaka yabaye myinshi. Cyo kimena uri kurankurikira ushobora kubona imyaka yabaye myinshi, mbega ivy'Imana yavuze ko ndindira igihe kininiya bizoshika ryari. Ico usabwa ni kimwe: zigama ukwizera kwawe, rinda ukwizera kwawe, woye kwiyonjorora ariko shikama. Birivuze ngo yizeye, dusome ku murongo wa 18 avuga ngo Aburahamu yizera yizigiye ibitokwizigwa. Ijambo ndarikunda cyane. Aburahamu yizera yizigiye ibitokwizigwa. Byari birenze ugutahura kwiwe, byari birenze ubwenge bwiwe, ariko ico yakoze yarizeye yizigiye ibitokwizigwa. Byari birenze gutahura kwiwe ngo abe sekuruza w'amahanga menshi nkuko vyavuzwe ngo uruvyaro rwawe niko ruzongana. Ico hamagarirwa gukora uyu mwanya nuko uko byaba bimeze kose nuko ukomeza kwizera Imana, nukomeza kwizigira Imana nubwo bitoba ivyizigiwe. Bavuze ivyizigiwe ni ibintu birenze gutahura kwa, ni ibintu birenze ivyiyumviro vyawe, bimwe bikurenga. Ijambo ry'Imana komeza rikavuga ngo kandi ntiyagabanuka ko ukwizera. Aburahamu yazigamye kwizera kwiwe ntigira n'umunsi n'umwe yemera ko kwizera kwiwe kugabanuka. Ni vyinshi biza gucalenjinga ukwizera kwacu, ni vyinshi biza kuraba ko tucizeye. Yesu aravuga ngo mbega umwana w'umuntu yagaruka azosanga ukwizera mu bantu uko byabimeze kose. Nubwo ibintu byaba byasubiye inyuma atagahembwe uri kurabona, komeza wizeye. Ijambo ry'Imana rivuze ngo Aburahamu yizera yizigiye ibitokwizigiwe ngo abe sekuruza w'amahanga menshi. Byari birenze gutahura kwiwe ngo kandi ntiyagabanuka ko ukwizera. Yitegereje, murabona gatoya ano majambo, yitegereje umubiri wiwe umaze kuba akahize. Aburahamu yaramaze kugira imyaka irenga 100. Uko abakoze ivyigwa by'ubushakashatsi mu ijambo ry'Imana bavuga ko amaze guhabwa isezerano hareze imyaka irenga 27 atarabona ico yabwiwe kiriko kira. Mwibuke ko umugore we Sara yamubwiye ngo kumbure ntitwatahuye neza ivy'Imana atubwiye, genda ufate igyanshoreke yawe Hagayi uyivyare ko umwana. Kumbure Imana yifuje kuduhezagira iciye kuri igyanshoreke, ariko Imana ntifashwa. Dasubiye mu Imana ntifashwa. Ntukaronde gufasha Imana. Harabona vyatevye akaja kurondera umuntu amukorera vyamukorera, bamwe baraja ku bapfumu, abandi akaja kwigeragereza no kwironderera, ariko haba na gatoya. Iyo wizeye Imana uko byabimeze kose ntugendeshwa n'ivyo ubona, ugendeshwa no kwizera kwawe. Ijambo ry'Imana rivuze ngo ntiyagabanuka ko kwizera igitegereje umubiri wiwe umaze kuba akaheze, ngo kuko yari amaze imyaka nk'ijana y'amavuka yiwe na Sara yari yaraciye ku murongo wa 20, ariko yiyumviriye ico Imana yamusezeraniye, yiyumviriye ico Imana yamusezeraniye. Wame wibaza igihe cyose ivyo Imana asezeraniye ubuzima bw'iwawe. Aburahamu yigeze yangaza ivyiyumviro vy'iwiwe abishire ku bintu bitameze neza, ku bintu negative, ariko bivuze ngo yiyumvire ico Imana yamusezeraniye. Wibuke ko uwagusezeraniye atari umuntu. Uwagusezeraniye aratandukanye n'umunkuru wawe n'umutante wawe, aratandukanye n'umutegetsi, aratandukanye
n'umubose onga muri nose aratandukanye n'umuntu uwo ari we wese. Bivuze ngo yiyumviriye ico Imana musezeraniye, uwagusezeraniye ni Imana. Bivuga ngo ari nyuma y'ijambo ryiwe kugira ngo arishitse, hakatizoshitsa ico yavuze azovuma kuraho ijuru n'isi, ariko igihe cose yama ari nyuma y'ijambo ryiwe. Nta munsi numwe yigera adutetereza igihe cose twizeye ijambo ryiwe. Bivuze ngo yiyumviriye ico Imana yamusezeraniye, ntiyagabanukishwa ko n'ukwizera, ntiyakekeranishwa no kutizera, ariko aremeshwa cane no kwizera, ahesha Imana icubahiro. Ikibujije abana b'Imana kenshi gukomeza bizeye nuko bari bagira ibyo basezeraniwe, bari bagira uwo basezeraniye katari umuntu ariko ari Imana, umuremyi w'ijuru n'isi, ushoboye ikintu cose, wa wundi atigera akenera imfashanyo nimwe y'umwana w'umuntu. We yumviriye ico Imana yamusezeraniye, ico nico caremesheje ukwizera kwiwe, caremesheje ubuzima bwiwe. Uyu munsi nawe nagomba kubwira ngo gukomeza wiyumvira ivy'Imana yagusezeraniye, gukomeza wiyumvira amasezerano y'Imana ku buzima bwiwe, na cane cane uwagusezeraniye, bizoremesha ubuzima bwawe, bizoremesha ubuzima bwawe, bizoremesha uko nako byo bimeze uko ariko koze. Igihe cyose wiyumvira uwagusezeraniye, uzokwama igihe cyose uri kuraremeshwa mu buzima bwawe, kuko wagusezeraniye si umubeshi, arashoboye gukora ico yakubwiye. Rero ube nka Aburahamu, tumwigane. Biravuga ngo mugende ku misozi mwitegereze inzira z'abakera, iyo muzobona kandi nziza mwicemo, ngo no muzobona uruhukiro bw'imitima yanyu. Uyu munsi twitegereje ino nzira Aburahamu yaciyemo yo kwizera, irashoboye kuturonsa uburuhukiro bw'imitima yacu. Aburahamu ntigeze araba umubiri wiwe arakeza. Mani majambo yarasi kugendeshwa n'ivyo abonesha amaso, yarasi kugendeshwa n'ivyo ariko arabwirwa, n'ivyo ariko arumva, ariko azigama ukwizera. Icoma nawe uyu mwanya ukazigama ukwizera kwawe. Niba azigama ukwizera kwawe, uzobona ico yagusezeraniye kiriko kirambara umubiri, congera kandi kibana na, kuko wadusezeraniye no kwizigirwa. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo niwe yita ibitariho nk'ibiriho. Nturabe ibitariho, arashoboye kubihamagara bikabaho ku buzima bwawe. Imana ibahezeke cyane, nize ko muremeshejwe n'ano majambo kandi mugiye kurusa kwizera Imana kugira ngo mubone ivyo mwasezeraniwe. Amen.